tere , ma olen jälle omas maalas , ainuke asi , et nii palju on hea , et ma olen nüüd duši all käinud ja puhtad riided seljas ja jumala vägev olla , tead . ma üritan ka nüüd sammu pidada , tead , nüüd peale Rootsi rallit on siin kõikvõimalikke podcast'e , igasuguseid asju tuleb ja mind ei olegi mitte kuskil , tead , mina ei olegi mitte midagi ütlenud ja mitte üldse oma arvamust avaldanud ja ega mul on kõvad arvamused , tead , siin vastu panna , nii et ma ei teagi , millest ma alustan . ütleme niimoodi , et kõigepealt ma alustan nii , et tulemus on ülihea , mina ise ei oodanudki nii kõva , ma mõtlesin , et ei ole saanud autoga harjuda ega midagi . Ott ja Martin ja et nii hästi ei lähegi , aga teine koht on kõva sõna , tead . ja nüüd nagu välja tuleb , et tal ikka see vähekene andis tunda ka see Monte jama , nii et ma ise mõtlesin ka , et huvitav , midagi räägid , peaks ju midagi olema , et seal niisuguse litaka pealt paneb , aga noh , mine tea , kõik okei , eks . võib-olla , aga et noh , kui sul rihma siis korralikult kinni ei saa pannagi , tead , ega siis ei olegi , ei tunnegi ennast üldse mugavalt , nii et iseenesest autos võib-olla muidu oleks ennast mugavaltki tulnud , autoga ka , et autoga ongi mugav olla , ainuke asi , et endal ei ole mugav . et vähekene valuksid värgid sees , aga Ott ja Martin , tublid , see on minu arust on jumala kõva sõna , tead . aga mis nüüd kõik siin spekuleerivad , et kes on siin jumal vägev , nüüd on kõik õunad , nüüd Rovanpera ja ei , ma ei ütle midagi , Rovanpera tegi kõvat sõitu , hullu sõitu pani , änksa oli , tead . nagu siin tänagi kuulasin seda Mehed ei nuta , tead , seal ka , et oh , et mis , et näed , et lubati Rovanpera seal nii panna , et muidu oleks nii ja naa tehtud , aga olgem ausad , ega Toyotis ju ongi antud neil alati vabad käed , tead . algul vabad käed kohe kindla peale , siis mis tähendab , et noor mees , tead , tahab vajutada , jõuab vajutada , siis tulebki vajutada , tead . Ogi peab võtma jalad kõhu alt välja , kui tahab siin tiitli peale panna , aga no muidugi , noh , vara on hüpata , vara on hüpata , kruusarallid on tulekul ja mina ise just mõtlesin , et õieti saab näha üldse , et mis juhtuma hakkab , on peale Mehhiko rallit . siis on näha , millised need jõuvahekorrad õieti on , tead . siin praegu ma ütleksin niimoodi , et võib-olla pisut kobistamist , sest paistab , et no Vill lihtsalt , kas tal tuleb välja või ei tule , näete , suutis ennast pühapäeval kokku võtta , aga ütleme niimoodi , ma ise arvan , et ta lihtsalt pelgas . värskelt silmade ees see Oti litakas seal kõva . Ogi võttis ju ka enne seda sõna , tead , et hakkad mõtlema , näed , võib-olla peaga rohkem mõtlesid , et ei ole , tead , siin nalja midagi , et niimoodi kõvasti vajutada ja lihtsalt . ma arvan , pelgasid muud mitte midagi , eks nad oleks selle sõiduga muidu ka hakkama saanud , aga pelgasid , tead . nagu tead , ega see Ogi sätib rahulikult seda atra , tead . Elfin muidugi vingelt üllatas ja tema poolt on tubli esitus selles mõttes , et ta aitab nüüd üha rohkem seda varianti , mis mina pakkusin , mis aasta lõpuks seis on , aitab seda kinnistada , see on tubli . aga Elfin , kullakene , kui sa kuuled , siis arvesta sellega , ma hoian sulle pöialt küll , okei , aga ikkagi minu poolt on ära broneeritud , et Ott on esimene . sina võid teine olla , okei , teine oled , ma olen sellega rahul , pead ka rahul olema . ja kolmas koht on muidugi sihuke , mis ma kõige parema meelega näeksin seal Esa-Pekkat aasta lõpus , ma olen seda korduvalt ütlenud . no Villist on , kui on mees , siis ta okei , võib Elfinit seal ohustada , et tuleb ka teise koha peale sõidab , aga kindlasti ma tahan näha poodiumil Esa-Pekkat . Esa-Pekka on nii vahva sell , et see peaks olema seal . aga no iseenesest ma arvan , et ega mitte midagi ei juhtu , kui no Vill on neljas ja Ogi viies või vastupidi , tead , see , sellest ei juhtu ka mitte midagi . et fakt on see , ma olen seda enne kogu aeg rõhutanud , Ogi peab minema erru sedasi , nagu on , et talt on skalp võetud ja kõik , finito , tead . et ta ei läheks mitte maailmameistrina siit , siis ei ole huvitav , tead , nii ei lähe mitte üks teps . ja mis siin muidugi , isegi väga crazy oli see ralli küll selles mõttes , et jube lühikene , et ma oleks tahtnud ikka rohkem , ta oli õnneks oli jumala põnev . aga ma oleks tahtnud ikka veel ja veel vaadata , tead . ja muidugi ma pean siin kurtma ka seda , et mul , vot enne ma siin teadvustasin , et mul telekast vaatan , jumala lahe ja puha ja . ei saa , telekas ei hakka see äpp tööle , tegingi endale uue konto , tead . ei hakka sellega ka tööle , tead . Telefonist näen , arvutist näen , telekas näitab , et ei ole siukest kontot . ei saa aru , mis on , mõtlesingi , et ostan järgmiseks korraks endale selle
sorry, HDMI juhtme, et siit panen telekast otsa arvutis, on peavalu lahendatud. Aga nii, et mis need vaat, nagu praegu punktid on, siin ka räägivad, ma ei oskagi selles mõttes väga sõna võtta, et vaat, nüüd kui nad mehikse lähevad, siis nii kui ma aru saan, kum see siis esimesena läheb? Elfin stardib esimesena või Noivill? Vahet ei ole, mõlemad on esimesena ja igades teepuhastus tuleb. See on kohe kindlamast kindel. Ja selles mõttes on otiliselt stardipositsioon üli kõva. Aga nagu Martin ütles, kui vihma ei tule, aga ma ei tea, kui palju seal meikus seda vihma ikka tuleb, tead. Vaja vähe usutada. Ma usun, et seal ei tule mingid vihma, tead. Aga siis ma loodan, et nüüd kuna Ott saab seal trenni ka teha natuke Portugalis enne, tead. Ühe ralli jagu. Et siis Mehikost võtavad võidu ära. Aga teised ka siin ärge peljake niimoodi, oh nüüd on Toyota parem ja mida. See oli siuke väike, ütleme, siuke kobi, ma arvan. Et siin noorel Rovanperal ka, eks ta hakkab siin kruusa peal eksima nii, et vähe ei ole, sest selle Toyotsiga esiteks seal Soomes nad aretavad, seal nad saavad ju sõita, vingelt on ja seal võistustel sõitnud selle Toyotsiga, need talveoludes ta on harjunud ja aga kruusa peal käituvad need autod hoopis erinevalt ja kõik see mänga, nii et las olla, tead, ärge nüüd tehke nii, et see täna nagu see mehed ei nuta ka seal keegi oli kirjutanud sinna ja värki, et näed Ott tegi seal vale otsuse ikka, mis raunega maha tead, tibupoegi loetakse sügisel tead, või kevadel või kuidas need loetakse tead, ma ei tea on tibupoegi loetakse, ei sügisel loetakse ikka, jah, sügisel loetakse, nii et siin ei ole midagi, ma saan aru, kui pool hooaega oleks läbi, et vaat siis võib siin midagi ütlema, aga praegu ei tea keegi midagi, sest Ott ennast ilmselt peale Mehikot veel päris üldarastus liidriks vaevalt sõidab. Sellisel juhul peaks Elfin ja Tiri peaksid põhimõtteliselt katkestama, et sõidavad seal võibolla ralli kaks süsteemis saavad sõita pärast, et neil peaks mingi teeline rike või mingi jama peaks olema. Et sellisel juhul võibolla on, aga Togi on 37, Ott on 20, Ogiga peaks ka siis mingi teema peaks olema või ta peaks üldse väga taga olema ja Ott kui võtaks kõik täis laksu 30, siis ta saaks 50 ja nii et Ogi peab seal päris taga olema siis kuidagi nii et aga äär spekuleeri, siin ei ole midagi ma arvan, et ehk et oleks niimoodi, oleks hea tegelikult, et Ott võiks Mehikos kinni panna. Siis ütleme, et Esa Pekka võiks teine olla. Äkki. Aga niimoodi, et punkti katsel lisapunkti ei saaks. Ja Fordi mehed võiksid igatahes Toyotsimeestest eespool olla, see on fakt, et esiteks saaks M-sport ka ägedamalt punkte ja teiseks meil oleks vaja, et Ott saab ruttu sinna ette ära, et kruusa rallide peal, sest siis kui, mis siin, see geeniat ma muidugi oska midagi öelda, mis seal saama hakkab, aga põhimõtteliselt, igades kui Soome ralli tuleb, siis peaks Ott olema kindla peale ala mingi 30 punnises edus juba peaks olema, sest seal mine tea, seal hakkab hull Rovanpera äkki paugutama, tead, siis see on päris hull teema, sest Rovanpera võib seal ikka vingelt panna küll, selles ei ole üldse kahtlustki, Soomes seal ta paneb nii et ja Esa Pekka paneb seal ka kindlasti kõvasti selle Fordiga isegi jah, et selles mõttes Soome ma olen ise koha peale, siis on asi kontrollial ka muidugi, see ei ole hullu midagi tead. Aga mina jäin üldiselt ralliga rahule selles mõttes, et tulemus on olen rahul, see kuidas värk oli teda nii vähe, see oli natuke jama tead. Ja siin Kevin Postis ka oli selle viimase
oli jah Power Stage'il seda vaadanud, kus seal mingid tolad olid, mingi lumepalli pand ette tead Otile, kui tuleb sõidab. Okei, väike oli, aga võtas see kinni, on see lumi või on seal kivi sees või mis seal on, aga mingid kurad pealt vaatad ikka, mõned on ikka pooled hoobised küll, no ma ei kujuta ette tead, mis siin on, aga kes on Oti vännid ja Martini vännid siin tead, siis ärge laske üldse ennast häirida sellest, et see Toyota praegu nii kiire oli tead. See vahel mõni sähvatus võib tulla, aga seal küll seal läheb ka jamaks see asi tead ära, saate näha veel tead, see kindlamast kindlam. Mina olen rahul. Näed, vaata, isegi no Vilda väga palju ei vingunud üldse midagi. Tal ei ole muidugi midagi vinguda ka, sellepärast, et ta on ju Otiga ühes tiivis autod on võrdsed ja ei ole siin midagi. Me ei saa ju Monte teemal midagi rääkida, sest Ott katkestas ja seal me ei saagi näha, et kui palju neil see taseme vahe nagu oli või ei olnud. Eeldusel, et Ott oli esimest korda autos, selle, esimest aastat selle autoga, no Vild on juba 5. või 6. aasta. Ja et selles mõttes ma Villil on igal 10 edu ja tal saab muidugi psüühiliselt hullult raske olema, kui nüüd järgmisel rallil peaks Ott kadale kõvasti ära vajutama, tead, siis ma arvan, et siis ta on murdunud ka, ma arvan. Et siis rohkem ei olegi midagi, siis ta hakkab ilusti Otti aitama, tead, hoiab seal teisi vahel ja ta ei hakka üritamagi ilmselt, ma usun niimoodi, sest sellisel juhul ta säilitab oma närvi. Aga jah, mis siin ikka tead, niimoodi, et äkki keegi teab, vaata see, olete näinud, küll vaatasin vahepeal liikvel siukene Ottist ja Martinist siuke pilt nagu värvi pliiatsitiga oleks joonistanud. Kas on selleks mingi äpp, mis teeb niimoodi ringi pilti nagu või teab keegi, kus siukse pildi saaks tead. Ma tahaks endal sinna auhinna särkide peale endast ilusest endast pildi panna tead, ka näo pildi sinna pusa peale või särgi peale, mis siis kui kartile me sõitma ma on auhinniks, ma ei tea, kas pusa või särk, aga kindlasti midagi teen. Jah, esimesed kolm saavad tead. Võibolla tulebki, esimene saab pusa, teine saab särgi ja kolmas saab äkki veel uue tassi mingi. Ma vaatan, palju see kõik jama maksab kokku. Tassi ma tean, palju maksavad, aga särgid ei olnud ka vist igal pusa oli vist siuke kallim lõbu, aga vahet ei ole tead. Sest kardisõit meil tuleb. See on ka kindel, kui palju need kohale tuleb, aga keegi ei olegi ütlenud oma arvamus sinna juurde, et mis siis on, et mõtlen aus oleks see, kui teeks, kui seal Põltsamal toimib, ma ei ole praegu käinud sellega midagi, et Põltsama on nagu Eesti keskel, siis on kõigil enam-vähem ühe palju maad sõita selles mõttes. Aga Tartus muidugi isenesest on see rada ka päris äge, tead. Seal on päris vinge ja Tartus muidugi jällegi selles mõttes rahvast on rohkem, kes saab tulla, aga siis kui on see nädala vahetus, siis seal käib muidu teisi, tuleb äkki sõitma ja siis äkki meie segame teisi või teised segavad meid ja ma ei tea, aga andke oma arvamus, mis te arvate, aga mul ei ole isenesest Tartu vastu ka midagi, aga ma lihtsalt mõtlen, et kuidas nagu ausam oleks, et vaata, et vähem sõita oleks, kõigil on vaja sõita, minul oleks ka Põltsamaale sõitab vist peaaegu 100 kilti, ma ei tea, palju see Rapla ja Põltsama vaja on, umbes nii on, et Tartus on mul natuke rohkem ja aga noh, Põltsamaale oleks seal Tartus tulla Tallinnast igalt poolt enam-vähem ühesugune, et mõelge, pange pead tööle ja ärge häbene, kantke teada, tead. Siis on tegu. Ja vaata, kui huvitav veel, täna lõpetasin tööse nii vara õhtele paraku sellepärast, et kõik järgmine asi juhtub ja toimub alles homme, pool päeva end ja aga vaatad, et täna peal need riided nagu on, need ilused ja värgid ja seljas on võibolla hea, aga osa materjal on ikka sellised, et paned selga natuke rohkem liigutad, ajab kohe hirmsalt igistama, paned teise asja selga, ei ole mingit probleemi. Ja ise oled selle särgiga, ei saa nagu arugi, tead. Ma praegu tussjala läksin, tead, võtan riided sellest ära, panin kile ja kotti mustad riided, puhtud riided peale tussa selgaga, et tulen siin hakkasin sortima, et kätte rätid ja asjad eraldi vaata, mine käkki, miuke vonn on riietel juures. Ei ole, tead, mitu päeva seljas olnud. Tee särk oli olnud 2 päeva seljas. Esmaspäeval panin, täna on teisipäev. Esmaspäeval hommikul panin, täna on teisipäev. No, jumal, täitsa rõve. Samas teine, see teesärk on jumala hea, selle materjal on siuke teisi mõnus. Aga noh, vaat niimoodi on tead. Aga okei, ma tegin lühidalt, aga vähemalt ma läksin ka, ma ei jää teistele alla, muidu siin tuli igalt poolt igasuguseid videosid ja podcasti ja värke ja muidugi mina nii proff ei ole. Mina nii hästi sa tea, nagu siin olid, et kõik, mis oli rahvaspordis, Power Stage, QS käik,
mehed ei nuta , see on juba 5 tükki , tead , nii et siin on ohohohohohohoho , võib-olla on veel kuskil midagi , tead . aga okei , tervitan teid . ma täna pikalt ei tee , sellepärast et muidu te tüdinete ära ja siin ei olegi midagi pikalt teha . väga vinge , Ott ja Martin . Portugalis oleme juba liidrid . mitte nüüd , aga kõigepealt Mehhiko ja pärast , kui Portugal ralli , siis oleme üldarvestuses liidri positsioonil . Mehhikos selleks ma teile sellist ränka kohustust ei pane , aga maksimumpunktid sealt ikka , 30 punni võtate sealt ikka ära mööda minnes , on ju . teeme niimoodi ja teised ka hoiame pöialt , ainult oma meele , tead , ei hakka siin plõksima . Teisele võime sõbramehe poolest hoida . Kalle Roompeale võiks ka hoida , selles mõttes , et nad on ka ju Kalle . äkki keegi teeb tegelikult triki ära selle kuskil otse-eetris , tuleb seal , jumala vägev , tead . näitab seal WRC laivis panevat . Keegi pääseb , oskab sinna ligi pääseda või ? vahetaks selle Roompere nime ära , paneks Ojaste sinna , tead . oo , jess , massa , tead . okei .